Nasepte a lian 20. Tua buaina a ven ciangin Paul in nungzuite samsak a, amaute a hanthawn khit ciangin mangpha khak a, Macedonia a pai dingin a dingkhia hi. Amah tua huam tengah zin kawikawi a, mite kiangah hanthawnna thu tampi genin a tawpna ah Greece a tung hi. Tua lai-ah kha thum a taam hi. Syria gam zuan a teembaw tawh pai a sawm hi napi, Jew-te in thah a sawm sim manin Macedonia tawn a ciahkik dingin a khensat hi. Berea panin Pyrrhus tapa Sopater, Thessalonica panin Aristarchus, Secundus, Derbe panin Gaius le Timothy zong, Asia gam panin Tychicus le Trophimus-te in a zui uh hi. Hih mite na mapai uh a, Troas ah kote hong ngak uh hi. Ahi hangin silngo sawh loh anlum pawi khit ciangin Philippi panin teembaw in ka tuang uh a, ni nga khit ciangin Troas ah ka lawmte uh pha-in tua lai-ah ni sagih ka taamkhawm uh hi. Nipi kal ni masa pen ni-in anlum balkham dingin ka kikhawm uh hi. Paul in mite kiangah thu gen a, a zing ciangin paisan sawm ahih manin zan kim dong thu a gen ni lo hi. Ka kikhopna mun uh inn tungnung dei sungah meivak tampi a om hi. Paul in thu gengen mai ahih ciangin Eutychus kici tangvalno khat tawlet ah tu-in a ihmut suak mahmahin a lusu hi. Amah a kikhim ciangin inn dawl thumna panin lei-ah kiasuk a, a sisa-in kitawm hi. Paul kumsuk a, tua tangvalno pa tungah boksukin a kawi hi. Amah in, "Amah nungta hi, patau kei dih un," a ci hi. Tua ciangin inn tungah kahto kik a, anlum balkhamin a ne hi. Khuavak dong thu a gen khit ciangin a paisan hi. Mite in tangvalno pa a nungta-in a innah ciahpih uh a, amaute nakpi-in a kihehnem hi. Teembawpi in Assos lamah ka na mapai uh a, tua lai-ah teembaw tawh Paul a la ding ka hi uh hi. Amah tua lai-ah khe a, a na mapai ding ahih manin amah in hih banga a geel ahi hi. Amah in Assos ah kote hong dawntuah a, teembaw ah ka tuansak khit uh ciangin Mitilene ah ka paisuak uh hi. A zing ciangin tua lai panin ka paikhia leuleu uh a, Khios ka tung uh hi. A thai ciangin Samos ka kantan uh a, a zing ciangin Miletus ka tung uh hi. Paul in a hih theih leh Pentecost ni lap nuam ahih manin Asia gam sungah a hun zang khin loin Ephesus khengsuakin a manlangin Jerusalem tun a sawm hi. Miletus panin Paul in Ephesus a pawlpi upate a samsak hi. Hong tun uh ciangin amaute kiangah, "Asia gam kong tun a ni masa pen ni-a kipan no laka ka om sung khempeuh ka nuntakzia na thei khin zo uh hi. Jew-te in kei thah dingin hong sawmsimna un nakpi-in hong zehta leh nakpitakin kiniamkhiatin khitui tawh Topa na ka sem hi. Note adingin a phatuam ding peuhmah kong hilh ding ka lungsit kei a, tangpi theih ahi zongin, inn simah ahi zongin note kong hilh hi cih na thei uh hi. Jew-te le Greek-te tungah i Topa Jesu upna neihin kisik a, Pasian lamah a kihei pelmawh nadingun ka tangko zo hi. Tu-in Kha hong sawl teiteina mangin ka tungah bang thu piang ding cih thei loin Jerusalem ah ka pai ding hi. Kha Siangtho in kei tungah khuapi simah thongkiat ding le haksatna in hong maituah hi cih vauhilhna bek ka thei hi. Ahi zongin tai kidemna man thei-in Topa Jesu in ka sep dinga hong piaksa Pasian hehpihna lungdamna thu teci ka pan ding mansiang khin peuh leng kei adingin ka nuntakna bangmah man loin ka ngaihsun hi. Tu-in kumpi gam thugen a, a laka ka pai kawikawina mite khat beek in nong mu kik nawn kei ding uh cih ka thei hi. Tua ahih manin mi khempeuh sisan tungah ka mawh peng hi cih tuni-in note tungah kong pulak hi. Ahang in Pasian deihna buppi no tungah kong tangko ding sit ka nei kei hi. Kha Siangtho in nomau mahmah a cing mite hong suahsak, Tua tuuhonte limtakin na kem un. Ama sisan tawh a leisa Pasian pawlpi a cingte na hi un. Ken kong nusiat khit ciangin note lakah ngia hangsante hong lutin tuuhonte a hawi loh ding uh ka thei hi. Note lak nangawnah nungzuite amau lamah a kaihmang zawh nadingun thuman a lehkaih mi hong khangkhia ding hi. Tua ahih ciangin kigalging un. Kum thum sung khawl lo a, sun tawh zan tawh khitui luanga note a milip tunga kong vauhilhna ciamteh un. Tu-in Pasian tung le note hong picingsak thei a, a sianthosaksate khempeuh lakah goluahna a pia ama hehpihna thu tungah note kong ap hi. Mi khatpeuh neihsa, ngun ahi a, kham ahi a, nikten puansilh ahi zongin ka deihgawh kei hi. Hih ka khutte in kei kitangsapna le ka lawmte kitangsapna pia cih note mahmah in na thei zo uh hi. Ka sepnasa peuhmah ah Topa Jesu kammal mahmah in, ngahna sangin piakna ah thupha omzaw hi, a cih phawk kawmin hih bang nasep hahkatna tawh a thanem mi i huh ding kul hi cih kong lak hi, a ci hi. Hih teng a cih khit ciangin amaute khempeuh tawh khukdinin thu a ngen uh hi. Amaute khempeuh in amah kawi-in namin a kap uh hi. Ama mai mu kik ngei nawn lo ding a ci-in amaute a dahsak pen hi. Tua ciangin amaute in amah teembaw tung dong a kha uh hi.